Hola, ¿qué pasa? Saludamos a mi obispo. Está cerrado, no sé. Vamos. Ya son manos nada más. ¿Estás grabando ya? Desde que subió la escalera. Oh, está cerrado el Manhattan. Mira, no ha hecho que no entre. Este que no entre, que se ve. No hay noodles. Aquí se come muy bien. Aquí se comen fideos y arroces. Y aquí todas las ludópatas. Están desconectadas. Los culinarios han cerrado todo. ¿Están abiertos? No lo sé, pero desde aquí se lo... Sí. Esta es la discoteca. Estaba la muchacha andando A así. limpiarlo, pero no. Hala, Mira esto, chufa esto. son reservadas. Gracias. La muchacha dando su descanso y había hecho. No, el mecánico maquinero. Anoche se estará cagando, lo ha hecho a correr. Porque está el pasillo. Mira por ahí. Ahí, allá. Parece que la escalera. Esto lo tengo que seguir acá. Estaba saliendo más que tú y que yo. Bueno, esa pequeña. Ya estoy, Monse. Apuesta mínima 10 pavos, 10 dólares, máxima 500. Media nómina en una apuesta. Con 500 euros mirándolo. Dios. Ya he grabado. Ya he grabado. Intentando sacar el dinero. Vamos, mira. Y lo uso. Hay que andando los problemas de los hamburguentones. Cocían, toca. El teatro. Por ahí, por aquí, por aquí.
Si es la puerta de los Chian. Uy, ya está guarda. Aquí, esto me va a echar, ¿no? Guardo. Jalao. Entonces desde el pollo me está conociendo. Ese turismo toda la función allá. Dice la gilipollas. Hello. Yo creo que no va a poder entrar. Ay, joder, cómo pesa. Copón. ¿Has un traje de la luz? No sé, porque para qué va a bajar. Vamos, Monse. Hello. La puerta. Bendito sea el Señor. Sí, por favor, necesito un poco de calor. Tengo un cuarto de una vez. Como se caiga la cámara. Mira, nosotros íbamos a ir andando hasta allí, pero Ha sido que no. Chechu no ha querido. Está muy lejos y es una mienta. Vamos, nadando tardamos menos. La verdad que, bueno, a mí Porque nada. fíjate todo lo que hay que andar. Hay mucho. Y para ver 2 habitaciones que hay abiertas del castillo, te queda la mierda. Pero por lo menos salir, dar un paseo, Chechu. No, sí, es verdad. Hay mucho barco que va. Adiós. Que podemos salir, dar un paseo y volver. Como está Un tren, ¿no? que con tu pasaporte no hay problema. ¿Vas a pararlo?